Croeso chi yma unwaith eto. A ni'n parhau I feddwl am lawenydd yr wythnos hon. A dyma droi heddiw at un o'r digwyddiadau hynny sydd ddim yn cael cymaint o sylw yn yr hanes. Dwi'n yn gwybod sut ydych chi am fanylion, ond weithiau mae'n werth sylwi ar y manylion. Rwan, mi oedd Mair wedi cael ymweliad gan yr angel Gabriel I fynegydd i'r newydd rhyfeddol hwn, fod Duw wedi dewis hi. Roedd hi'n mynd I fod yn fam i'r plentyn mwyaf rhyfeddol erioed. Ac nad oedd hi eto wedi priodi, eto roedd yr ysbryd glân yn mynd I gysgodi drosti. A bydde Duw I hun, y gair tregwyddol yn dod yn gnawd yn ei chorff hi mewn ffordd rhyfeddol yn wir. Gan sydd wedi clywed hyn, mi aeth Mair draw at ei chyfneither, llun Elisabeth. Mi oedd hithe hefyd yn disgwyl plentyn. Nid un mor arbennig, ac eto roedd o'n yn arbennig yn doedd. Dyma yr un roddwyd iddi hi a Zacharias yn ei henent I fod yn broffwyd nerthol, Ioan Fydyddiwr. A pan mae'r ddwy'n cyfarfod, maen nhw'n cyfarch ei gilydd, a mae yna rhywbeth rhyfedd yn digwydd. Pan glywodd Elisabeth gyfarchiad Mair, llamodd y plentyn yn ei chroth, a llanwyd Elisabeth ar ysbryd glân, a llefodd a llais uchel. Bendigedig wyt ti ymhlith gwragedd, a bendigedig yw ffrwyth dy groth. Sut y daeth I fy rhannu fod mam fy arglwydd yn dod ataf? Pan glywais dy lais yn fy nghyfarch, dyma'r plentyn yn fy nghroth yn llamu o orfoledd. Glwsach chi rioed y fath beth? Plentyn y groth yn llamu o orfoledd. Rwan mae meddygon a'i hymchwil wedi dangos fod mwy yn digwydd I ni cyn yn gennym nag roedden ni erioed wedi ddychmygu. Ydyn ni'n gallu bod yn ymwybodol o sŵn, o deimladau'r fam a llu o bethau eraill mae'n debyg. Ond roedd y babi hwn o fewn ychydig I fisoedd I gael ei eni, cyn cael ei eni felly, wedi synhwyro rhywbeth mwy arbennig. Roedd yn ymwybodol fod ei arglwydd yn y lle. Roedd Duw wedi dod yn agos, a dyma oedd y rheswm iddo lamu o lawenydd. Ond mi ddyle hyn wneud I ni feddwl. Flynyddoedd yn ddiweddarach fe soniodd Ioan am ei lawenydd unwaith eto. Mi oedd o bellach yn bregethwr a phroffwyd yn Israel wedi dod o'r anialwch a herio pobl Israel efo'i bregethu cadarnach rhyf. A roedd y tyrfaoedd wedi bod yn tyrru ato yn wir, da ni'n clywed mewn un man fod holl bobl Jerusalem a Judea yn tyrru allan i'w glywed o. Ond wedyn dyma'r tyrfaoedd yn dechrau cilio. Yn lle I ddilyn o, roedden nhw'n dechrau dilyn y proffwyd o Nazareth, mab y Saer. A dyma rhai o ddisgyblion ato I gwyno am hyn gan feddwl I fod o rywsyd yn cael cam. A dyma oedd ymateb Ioan. Rydych chi'ch hunain yn dystion I mi ddeud, nid my fi yw'r Meseia. Un wedi anfon o'i flaen ef o'i fi. Y priodfab yw'r hwn y mae'r priodferch ganddo, y mae cyfaill y priodfab sydd wrth ei ochr yn gwrando arno ac yn fawr ei lawenydd wrth glywed llais y priodfab. A dyma fy llawenydd I yn ei gyflawnder. A mae'n rhaid iddo ef gynyddu ac I minnau leihau. Rwan weithiau mae'n cymryd gostyngeidrwydd mawr I adael I rywun arall gael canol y llwyfan, gael y sylw. Ond dyma'r llawenydd brofodd Ioan. Y llawenydd o wneud yn fawr o rywun arall yn fwy na ni yn hunain. A dyna'r llawenydd gawn ni ar adeg yr wyl hon, wrth gofio fod un mwy na ni wedi dod i'n byd. A hynny yn mwyn ni. Gallwn lawenhau fel Ioan yn y groth fod Duw wedi dod yn agos. Emmanuel, Duw gyda ni. Gallwn ni lawenhau yn bod ni'n hefyd yn cael cyfle I bwyntio pobl at Iesu. Fel yr oedd Ioan wedi gallu paratoi'r ffordd I Grist.
gallwn ni lawenhau wrth iddo ef gynyddu ac yn unau fynd o'r golwg. Neu fel y sonies i ddoe am y seren, yn goleuo'r ffordd at Grist ac yna'n diflannu mwyn i Grist ei hunan gael y sylw.